Ni bula, ni bula vinaka na varogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Sa veimama tiko qo na 8 ena siga Moniti, na ika24 ni siga ni vula o Julai. E vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni na vakarogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina, vakabula tiko yani na yakavi oqo, na kena tomani tiko ga na ulutaga me baleta na ulu vakaviti se na bui ni ga, sa gole tiko na iotioti ni macawa. Au a digitaka na ulutaga oqo me da veitalanoataka na vula icukicuki qo, me veivakayaloqaqataki, veilaveti, veivakayadrati ena ulutaga tiko ga ni vei keda na marama iTaukei. Au marautaka sara na levu ni vulagi era sureti mai ena noqu porokaramu. Au sa marautaka oqo ni sa otioti ni macawa oqo me da na mai veitalanoa ena ulutaga ni ulu vakaviti. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, lelevu tale ga era vakoti tiko mai na nodra itaba. O ira na dui luvedra, na makubudra, sa totoka dina na rairai vinaka ni veimataqali bui ni ga era sema tiko mai ena veitalanoa vinaka oqo, e. Ia, me tekivuna ga na noda veitalanoa, au sa na vakatagitaka mada e dua na noda sere, me vaka ni cavutu tiko mai na yasana vakaturaga o Rewa na noda marama vulagi. Eda na gole mada kina, me da na rogoca na sere oqo ena veivakavulici nei Master Masi Tamanisau, na turaga kilai levu ena vola sere kei na laga sere, na sere na Rewa Au Cibi Tu. Eratou lagata na Fijian Teachers Choir Association. Ni bula, ni bula vinaka. Vakavinaka dina na sere oya mai vei iratou na soqosoqo ni qasenivuli iTaukei ena nona veiliutaki na turaga qasenivuli vakacegu Master Eremasi Tamanisau. Au a vuli e Nabua, noqu qasenivuli tale ga kina o Master Eremasi Tamanisau, keimami dau lagasere vakalevu ena gauna keimami vuli tu kina mai Nabua, e. Totoka vakaoti na veiqaravi ena koronivuli mai Nabua, vakauasivi ira na qasenivuli, vakataki Master Eremasi Tamanisau, na taledi ni lagasere kei na taledi ni vola sere sa tiko vinaka sara ga, e. Vakabula tiko ki vei iratou na matavuvale na Tamanisau, vei ira na veiwekani era sema tiko mai nikua, dua vei iratou na makubuna, o Mima Tamanisau, keirau na veitalanoa tiko ena Siga Lotulevu. Au marautaka sara ni dua vei iratou na makubu i Master Eremasi Tamanisau ena mai vakaitavi tiko ena porokaramu oqo. Ni bula, ni bula vinaka, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Au marautaka sara vakalevu ni vakaio mai na noqu marama vulagi ena siga vinaka nikua, noda vulagi dokai tiko, na marama oqo e kilai levu ena vatavata ni veiqaravi, na veivakatavulici ena veitabana eso ena vakamacala tiko kina o koya. Keirau a laki sota yani ena Fiji Museum ena noqu a tiko voli mai kea ena so na cakacaka e laki veiqaravi tiko yani kina, kau marautaka sara vakalevu na nona dau marama yalodina, ka dau veivuke tale ga vakalevu vei ira na gonevuli era gadreva sara vakalevu na veivuke ena nodra qaravi ena veiyasai Viti. E vakabula tale tiko ga qo vei na marama tauvu o Adi Mere Tui Ratu Nabuabua, cola tau. Vakabula tiko mai qo na marama tauvu. Cola vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tiko ga mo koya vei kemuni qei ma ena siga vinaka nikua. Bula vinaka. Bula, bula tau. Bula Vili Kesaramaqa, ni bula vinaka. Lautaini Lewarara, bula vinaka taciqu. Ni bula vinaka na veiwekani kece ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Dua ga na ka au via vakamacalataka taumada ni se bera ni keirau sema kei na marama kai noqu, na bibi tiko ga ni porokaramu oqo e vakaraitaka tiko ga na noda veivakayadrati ena vuku ni ulutaga ni ulu vakaviti. E sega ni kena ibalebale noqu cakava na porokaramu beka oqo me tukuni beka vei ira beka na buki tiko na uludra, ni ra sega soti sara ni ra yalewa totoka beka, se ra meda, se me ra biu vakatikitiki. Sega ni vaka oya na noqu nanuma. Au via kere veivosoti tiko yani vei ira na nanuma cala beka ni vaya na noqu ituvatuva. Kevaka e vaka tiko beka na nomuni rai, au via tukuna tiko yani vei kemuni qo na porokaramu ga ni veivakayadrati, baleta ni vei keda na marama iTaukei se turaga iTaukei, qo na ka eda kilai tani kina na ulu vakaviti se na bui ni ga. Ia, sa yali tiko yani na bui ni ga. Sa yali tiko yani na ulu vakaviti. Ko gona ya na vuna au nanuma kina me dua na vula taucoko, na vula o Julai se na vula icukicuki, me vakatabakidua sara ga ki na ulutaga oqo ni ulu vakaviti. Au nuitaka ni oni na ciqoma na itukutuku oqo, vei kemudou beka e vica na marama eratou a wasea tiko beka na ivolamata. Kevaka e vaya na nomuni nanuma, au kerekere me vakadodonutaki qo na porokaramu ga ni noda veivakayaloqaqataki se da veilaveti. Ena vuku tiko ga ni ulutaga ni ulu vakaviti. Na ulubuki, ke sa ulubuki donu tiko, sega ni dua na kena leqa. Na kena, na bibi ga ni ulu ni bui ni ga, baleta ni da via lesu tale tiko, se me da rai lesu ena gauna makawa. Baleta na tabana ni vuli au laki vuli kina, na anthropology vata kei na archaeology. Kevaka oni taura cala beka na nomuni nanuma, deu na vaka mo beci ira beka na ulubuki. Warai. Warai ni vaka nai na noqu, na nomuni nanuma. O koya ga na tikina au vinakata mo veivakadodonutaki kina. Na porokaramu oqo e sega ni kena ibalebale niu beci kemuni na ulu waiwai se na ulubuki. Kevaka oni ulubuki se oni ulu waiwai, sa donu tiko, baleta na ulu ga sa solia vei kemuni na Kalou. Ia kevaka oni vinakata mo ni ulu vakaviti, nomuni tale ga na digidigi. Koya ga ya na ka au vinakata mo cavuta taumada, e? Ia, sa da na vakabula sara qo vei na noda marama vulagi. Ena qai vakamacala tale ga o koya na tikina ya, kei ira tale ga na vo ni noda vulagi era na sema tale tiko ga mai na loma ni yabaki, loma ni macawa oqo, na otioti ni macawa. E vinaka vakalevu Tau Ela Waqa ni Vavalagi, vinaka vakalevu na veiciqomi, au vinakata ga meu vakadodonutaka na tikina ya. Me ra kakua ni yalo rarawa kina. Baleta ni sega ni vaka ya na inaki taumada ni porokaramu oqo. Marama Kai, ni vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko. Vinaka. Vinaka sara vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu na dela ni vatavata oqo. Ni bau nanuma me mai dua tu na noqu tikina meu vakamacala kina ena vuku ni bui ni ga vakaviti. O yau vei au, au vakaibalebaletaka na gauna oqo kau mai vakaitavi kina oqo, e dua na veivakayadrati, e dua na veilaveti, e dua na veivakayaloqaqataki vei keda na iTaukei. E dua na ka au na via vakatautauvatataka, sa i koya na noda ivakarau na iTaukei, e sa vaka e dua na ibinibini nukunuku ka seva tiko na ua se biau ni takali, ka rukuta yani na vanua e bini tiko kina na ibinibini nukunuku qo, e qai rarai ga na itaukei ni vanua sa leca na ibinibini nukunuku. Sa qai vei? Sa leca na noda itovo. Baleta na ua ni takali mai vaka ki vaka e sa cedruma tiko ka sa kania tiko na binibini nuku qo me yacova ni ra lai leca yani se sisi yani vakadua ki na wasa titobu, eda na sega ni rawa tale ni kiluma rawa mai. Au vakabalebaletaka ga na veivakayadrati levu qo me da yadra kina na iTaukei. Baleta oqo na noda ivakatakilakila. Na ivakatakilakila sa i koya na ulu. Au raica toka ga dua na itaba keitou taba toka kina, keitou le tolu, e dua na marama vasu iTaukei, e dua na marama vasu iTaukei tiko, sa keitou okati tiko i Rewa, keitou vakasari taucoko tu. Io, au seru tiko vakaviti, o rau rau ulubuki ruarua. Ni gauna era raica kina na itaba, era tukuna mai, o cei na yalewa ni Viti qo? O cei? Baleta e laurai ga mai sa yalewa ga ni Viti, baleta ni seru tiko ga vakaviti. O rau, e rau tautauvata tiko na iukuuku era biu vua na uludrau. E sega ni kilai tiko o cei na marama qo se o cei na marama qo. E vaka e lai wasea na ulu ya na wasewase ni uma tamata. E tolu na uma tamata ratou taba tiko qo. O koya ga na ulu e lai wasea tani me dua tani nona kena irairai me vaikanakana toka kina na itaba. Baleta ga na ulu e tokari toka vua na marama iTaukei se na bui ni ga ni Viti. Koya au tukuna kina se au mai kanaka tiko kina ena yakavi edai, ni dua tani, e dua tani, e dua tani, ni da tokara toka na uluda. Ena gauna oqo ni sa da qai raica na itaba era tubu tiko mai, era tokara tiko na bui ni ga. Dua na ka na kena marau ni yaloqu, vaka era dau kanaka na qase, vaka e vakalolo na lomaqu. Ni vakalolo e dua na ka, e gasagasa tiko i lomada me da via raica tiko ga, me da taleitaka tiko. E a sara ga na ka au taleitaka kina na porokaramu oqo se na vatavata oqo, mo bau mai vakaitavi tu me dua mada ga na noqu veivakayaloqaqataki vei ira na luveda, vei ira na tacida, ira na tavaleda. Au duavata tiko, e sega ni dua na ka ca ni buki na uluda. Au via vakaraitaka ga ni qo e dua na veivakayadrati levu. Eda via tara cake tale tiko na noda Viti. E tekivu sara tiko la vei keda na noda tara tiko, ni tekivu mai na drau ni uluda, kauta sobu yani ki na isulusulu, ki na ikanakana, ki na iqoliqoli, ki na Isa. Ni bula, ni bula vinaka. Totoka vakaoti na nona sema tiko mai na noda marama vulagi. Ia toso tale marama Kai. Vinaka. Ia e dua na uto ni noqu marautaka na porokaramu oqo. Na kilai tani kina. E lai wasea tani, au via vakatautauvatataka ga na tolu na itaba ya. E dua toka mai na yatu Welesi, e dua toka mai na vasu iTaukei vei keitou i Rewa, o keitou sa oka vata tiko qo na yasana o Rewa. Kei na dua tale, au tabai vata tiko iratou, au daramaka tiko ga na noqu, na uluqu qo, se au tokara tiko ga na uluqu au tokara tiko qo. Ia, qai mai dua tani tiko kina na roka era dusia mai na tamata. Ni kemudou dua tani o iko, o vakaraitaka tiko na irairai dina ni taukei. Au nuitaka niu rogo tiko na noqu vakamacala, ia daru sa sega tiko ni veiraici. Io, e rogo tiko na domomuni makare sese, e yali ga na nomuni video. Ke rawa ni tabaka ga na vakasaribariba ni video. Okay. Isa, kemuni na vakarorogo tiko qo na kila ni dau dua na ka vinaka da tataka kete kina. E so na ka e dau takoso e loma. Ia sega ni dua na leqa. Ia. Na video beka, na video beka o ni sa bokoca. Rawa ni o tabaka tale na video. Io, e sa boko tiko na video. E kere ga vei nomu gone yalewa. Io, io, io. Sa dua, daru veitalanoa mada ga, qai kerei nomu gone yalewa ga me tabaka na vakasaribariba ni video e sa boko tiko. Ia. Ke rawa mada ga ni vakamacalataki kemuni vei keda na nomuni koro, na vanua ni cavutu mai kina kei na nomuni koro ni vasu kevaka e rawa, marama kai. Sa donu. Donu vinaka. O yau na yacaqu o Makereta Vatuloka. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Drekena, na vanua o Batikiri, ena yavusa o Burenivalu. Au vasu i na yavusa o Vulagi, i Nasilai, i Rewa, a rua tiko na Nasilai, Nasilai Nakelo kei Nasilai Rewa. Nasilai Rewa, eratou sa mai tiko ko ratou, nodratou cakacaka ni liga tiko qo na tulituli. Au marautaka na gauna tale ga qo ni marama ni Nasilai. Dua na marama ni Nasilai a lai vakavulica na tulituli i Awai na yabaki, e tiko na yabaki ya na 1960, 64 or 67. Au se vuli toka kina na koronivuli ni tikina ena Rewa District. Koya au marautaka kina ni sa qai mai sema tale qo, au sa mai 67. Sa dua tale na irairai vou, sa dua tale na ka vou e sa sema mai kina qo, me kilai, me vakaraitaki, me da kania ka rogoca ena daligada na noda vakila tiko ni dua tiko na itukutuku bibi e vakaraitaki tiko mai qo, me da veitalanoa kina. Au a vuli ena koronivuli tikina na Rewa District. Marama kai, ni rogoci au tiko? Rogo vinaka tiko, marama kai. Io. Au a vuli na koronivuli na Rewa District, na kama koronivuli tikina. Au dewa sara yani na Sila Central, se na gauna ya, e yacana tiko kina o Central Fijian Secondary. Ia qo sa Sila Central tiko na gauna qo. Au dewa sara yani Ratu Navula i Nadi. Ni cava i Nadi, au sa gole sara ena koronivuli vuli nasi e Lautoka. Sini vakacavari sara na iqaiqai ya. Au sa mai vakawati, sa mai tolu na luvequ. Au yabaki 47, au qai lesu tale meu sasaga meu vuli qasenivuli. Meu lai vulica kina na special education. Au mani tauri vola mai kea, au sa mai tiko. Sa qai, ena gauna ya, e sega soti ni dau vaka me ra dua sara tu na iwase ni vakasama levu me gole vei ira era veiqaravi, vei ira era vakaleqai na ituvaki ni yagodra. A mani vica vei keitou e sega ni dua na nodratou koronivuli me ratou qai kina, e vica ga ratou tauri. Au sa mani mai wawa tu ga, wawa tu ga, au qai raica dua na pepa, qai volai tiko mai kina. E so na qasenivuli ra tauri vola vou se so ra sa vakacegu me ra kerekere mai ena dua na veiqaravi e vakarau cakava na tabacakacaka iTaukei, sa i koya na kena lai kau mai, maroroi mai na itukutuku me baleti keda ena veivanua eso e Viti, ka keitou lewe 160 beka na kerekere yani, ke rawa niu nanuma rawa. 60 keitou qai lai tiko ena veitarotarogi. Keitou qai lewe ono na tauri ena gauna oya. Keitou a qai lai tekivu ena yasana o Serua, Namosi, sa qai yatuna ena veiyasana e Viti. Ia, na vanua au lai cava sara kina ena noqu dau vakadidike ena tabana ni vosa kei na itovo vakaviti ni noda vanua ena yabaki 2005, a tekivu kina noqu vakadidike ena tabacakacaka iTaukei. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Marama Kai, e rawa beka ni o na tabaka nomuni vakasaribariba ni video me rawa ni o ni laurai mai? Isa, au sa tabaka toka vakarua, e sega tiko ni laurai. Au na tovolea tale. De kemuni a charge taka tiko beka nomuni battery ni tablet? Io. De lakolako se charge tiko na talevoni? Sega, au sa luvata mai. Io, noqu vosa tiko ni a sa luva mai na talevoni. Ia, au na tovolea tale yani. Na kena battery e levu tiko? Ia, sa 35 tiko. Oi. Gauna qo sa 35 tiko. Au saga, ni au na vakasotara vata tale beka na ka e qai rawa ni. Io. Rogo vinaka. Vavei koya. Oqo, sa qai rawa oqo. Rai, sa qai ni laurai vinaka mai. Koya. Okay. Donu, rai. Vitalia, ke ra sega ni raici au, sa dredre la, sa rogo tiko na vosa. Warai, warai, warai. Marama Kai, kemuni mo ni drata toka mai vaqori, o ni ramase toka mai na kemuni rairai. Warai, ni sa da buto, sa buto na bogi, sa buto vata tale ga i ko vakamacala. Sa. Sa vinaka, vinaka vakalevu Kai. Vei ira sarasara tiko mai, era kerekere tiko mai, era sarasara, era vinakata me ra raici kemuni. Vinaka, vinaka, isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Bula vinaka. Au via vakabula na itikotiko i Valelevu, vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Au via vakabula tale ga i Nayavutoka, i Nabounokonoko, i Burelevu, i Naibulu, o ratou taucoko na neitou matavuvale na Vatuloka. Ka tale ga kina vua na turaga na Tui Noco i Raranimasi, kei ira na lewe ni vuvale o ni sega ni cavuti vakayadudua, o ni tiko e Viti, kei kemuni na veiqaravi tiko mai na vanua tani. Au kalougata niu bu mai sureti tu vua na marama wekadatou, meu bu mai dua tu na noqu ketekete lailai se na noke, me mai vakatawani ena so na ka sa ra luluqa tiko mai na gauna oqo ena dua na vatavata ni veivakayadrati. Kau tiko rawa kina oqo, au tukuna au kalougata niu se bula me rawa niu vakadewataka na ka au sotava mai, ka au vulica rawa mai, mai na noqu gauna ni gone, gauna ni vakadidike, me vakadewataki rawa yani vei ira na ka o kei Viti ni mataka, ni bera niu qai gole tale yani ena igolegole e sa vakarautaka tu ga na Kalou vei keda. Totoka, totoka vakaoti sara marama Kai. Dua na ka na noqu marautaka na nomu ciqoma na noqu kerekere. Au kila ni na nodaru mai veikilai na cakacaka ena Fiji Museum, sega ni vakacalaka, kau kila ni na titobu ni nomu kila ka, o ni dau kilai tani ni o ni dau marautaka mo ni dau wasea. Ko gona kina e keimami kalougata sara vakalevu na vakarorogo ena siga vinaka nikua, ni o ni mai neimami vulagi, vulagi dokai ka mo mai wasea e vuqa na itukutuku bibi kei na veika o se nanuma mai na nomu se gone yalewa mai, gone yalewa lailai, me yacova na nomu sa mai vakavuvale ena vuku tiko ga ni ulutaga bibi qo na ulu, e? Na ulu vakaviti kei na bui ni ga. Rawa ni vakamacalataka mada mai vei keda na yabaki cava mada o nanuma ni o rai lesu, sa tekivu koti kina na ulumuni marama Kai me sa o ni vakabui ni ga se o ni ulu vakaviti? Au se vuli tiko na koronivuli ni tikina. mai Rewa. Sa dau kanaka tiko o tamaqu, o tamaqu sara mada ga e ulu tiko vakaviti. Io, ke o ira na vakarogo tiko mai era kila taucoko tu. O Nai Vakatawa mai Drakena, na tamaqu e turaga Vakatawa. Nai Vakatawa mai Drakena, ko e dau vakabuini ga, ulu tu vakayalewa, era tukuna. Io, ya, au sini kila tu ni e liu era dau vakabuini ga o ira na qase, na turaga. Ia, vata ka tale ga kina ira na marama. E ulu dina ga o koya. Ia na tinaqu e ulu wai, sa qai dau saga me bena e so na ibena me rawa ni duri toka kina. Ena gauna oqo vaka sa da veisautaka me da ulu dina, da qai saga me ulu wai, e. Io, e liu e warai. O ira e so era ulu wai era saga tiko me tara cake tiko na uludra me ra bilia toka veisiga, ra bena, kena ibena ra dau vakayagataka, e so na makita, e so na lauci, e so tale na ka me ra vakayagataka, na qele damu, me mai waki vata toka na lase. Ira na ka oqo era vakayagataka tiko me baleta na kena qaravi na ulu. Io, niu sa lai vuli na sila. Io, o sila era koti vakaviti qima na iTaukei, e, ni koronivuli iTaukei. Koronivuli na sila, a qai tukuna kina o tinaqu, iko mo sa mai koti mada vakaviti. Io, au vaqo, au sa qai kanaka, vavei meu koti vata ki, tukuna sara dua na yaca ni gone. A qai kanaka mai o tamaqu. E kua na koti qilisi, ko na qilisi qo na English cut, e? E kua na koti qilisi. Me caka na koti vakaviti, mo kilai tani kina. Au sa qai kana, ai, me kilai tani vakacava, sa da kilai tu la qo ni da marama ni Viti. Sega, e dua tani ni da koti vakaviti. Tekivu mai na gauna ya na 1972, sa koti no kina vakaviti oya. 72, 1972. Me tekivu mai na gauna ya me yacova qo, au se bera ni caka vakadua me buki se cava. Io. E ulu vakaviti toka ga. Kena ikarua, au sini dau bena loaloa mai na gauna ya. Au sa 67, au se bera ni bena loaloa vakadua. Se uluqu tiko ga mai ya, se uluqu tiko ga qo. E, sa totoka dina vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai, e, na veitalanoa vata kei na nomuni qase vale. Totoka na nomu lesu ni dau vakabuni ga tale ga na nomuni tubutubu turaga, e. Na bogi, mai noqu vulagi tiko na turaga ni Matuku, turaga ni Levuka i Daku, na Tani Coriakula. Turaga ni Matuku, ka matataki ira tiko na turaga ena buini ga, e. Rawa ni o ni vakasukara lesu tale na gauna o ni tubu cake mai kina ena koro. Levu tale na turaga kei na marama era vakabuini ga ena gauna ya? Io, au a se gone e dua na soqo caka i Suva. Keitou qai vodo vata e dua na turaga ni Rewa ga ena Sigatoka, e. O Koroi na yacana. Au vaqo, au sa qai tukuna vei na tamaqu, turaga tamaqu, nau. E rawa ni levu na tamata, turaga me ulu levu vata kei iko, baleta au raici Koroi, o koya tale ga. Koroi qo na turaga gone na Sigatoka. Io. Na Sigatoka Rewa. O koya tale ga e ulu levu tiko. Io, oti io. Ena vakatau ga vei keda. O yau, noqu digidigi o yau, au se qai lai, o koya sa talanoa tiko. Au se qai lai vuli Davuilevu. Au sega ni kila na yabaki cava ya, au se 1960s se 50s. Au se qai lai vuli Davuilevu, vuli vakatawa. Au sa biuta tiko na uluqu me ulu tiko ga vakaviti. Ia au a sega ni kila se a koti tu mada vakacava na gauna se cauravou kina se cava. Koya au sa qai uqeti kina yaloqu. Koya mo ulu tiko ga vakaviti me vakataki rau na noqu qase. Ia au sega ni raica tale ina koro eso, au raica ga mai i kea i Nabuli sara vei Manoa Rasigatale, io. Io, au raica tiko ya, au raica kea dua tale na turaga gole yani, e lai vakatawa, turaga ni Naitasiri. Ya tale ga, e vakabuini ga tiko. Au sa qai vakasamataka, oi, Koribagi ia e dodonu me lewa tagane me ra vakabuini ga. Ia, qai dua na siga, a dau caka tu mai na koro na saravanua, e. Qai dua na gauna e qai yani o Satini Lesi. O Satini Lesi qo. Qo ra sa cavu i Sarava na koro mai na koro. Qo, Ko na ka da kanaka tiko qo ni sega ni buini ga. Sa tini lesi sara ga sa qai mai qo. Au sa qai dua na siga au tukuna lako tiko lomaqu, e au mo na vakataki sa tini lesi. Io. Niu raica na totoka ni buini ga, e. Caka beka vakacava qo, au qai taroga, qei. Vei tinaqu, na marama na tinaqu, qei. E caka vakacava me vaya na ulu? Oi, kau mai na qele damu, digitaka sara, kauta laivi na wa, na wa ni niu, na so na ka ni vivili e tu vata na qele, so na ka era kaukauwa tu i loma ni qele. Qai mai na tuka yani, na tuka, na tuka, na tuka, me vaka toka na nomu na tuka na roti beka se cava, e. Oti ya qai vakamiraka na lase, qai wakia toka, me kua ni uli, me waicala, mo wakia vata tiko ga na ka me rawa ni o biuta i ulumu, me dua me cakava tiko me qilia. Ni sa dua e qili, ena mocetaka na qele ya vata kei na lase, mataka me qai sava, se yakavi ga e sava. Sava vaqo, sa ra va tu na voto ni cawake, na veiseseyaki ni ulu, e. Da raica sara ga i kea. Ni vaka sara ga e cavucavu yadua mai na mata ni ulu. Ena bulabula ni ulu, au sa qai vaqo. Sa qai caka kina na uluqu. Qo donumaka ni gauna ni dua noqu vakacagicagi mai noqu vuli tiko i Lautoka. Sa qai tolu na marama sa qai tukuna. E sini dua sara ga na duidui kei sa tini lesi na ulumu. Na kena bulabula vinaka, qai rere vinaka. Ia na kena itaba au sa sini, e tiko, au kila na qai dua tale beka na gauna qai vakauta yani vei kemuni. Ia, au tukuna mada ga na vanua e goleva tiko na yaloqu. Niu taleitaka tiko ga na ka ya. Au taleitaka meu raica tiko na kena natu na ibena, na mataqali qele vakacava e lai kau mai, na ka me caka me rawa ni matata vinaka, matana vinaka, me qai natu yani na kena lase, mai qili vinaka sara toka yani. Na qiligili sara ga ko e caka tiko ga qo ko na gauna qo. Ko sara ga e caka tiko mai na gauna e liu. Ko eda qai kanaka kina. Ni cecere ga na noda kila na iTaukei mai na veika e vulici ena gauna qo. E cecere tiko o keda. E cecere tiko na ulu. E vakatakila, e dua na ivakatakilakila. E kamikamica, e se gasagasa ena noda raica yani na ituvaki, na matadredredre, na veika taucoko e ologa tiko na, e dua tiko na iukuuku qo na uluda, e dua tiko na iukuuku. Ni gauna o ukutaka mai kina ulumu, se o vania mada ga mo vatia toka vaqo, laurai toka na daligamu, lauraitaka na tutu ni buiniga. Qo sara ga au sa tukuni iko tiko. E segai tale ni dua tukuna kai Viti ya, se volai tu e dua na nomu tag, warai. O ko sa la na ulu ko sa tukuni iko tiko, sa kanaki iko tiko. Io, ya ko na e gasagasa sara ga vei au na noqu mai drata qo. E ca ga ni yalani na nodaru veitalanoa. Ke warai. Warai, e siga na veitalanoa qo. Totoka, totoka vakaoti marama kai, au kila ni na gasagasa ni veitalanoa qo e qo na kena imatai, kena itekitekivu, ena qai dua tale na gauna me muri, na mo na qai sureti tale mai. Sega wale ga ni vula ga o Julai, ena qai biu tale tiko yani so tale na porokaramu ena loma ni yabaki, mo ni na sureti tale mai me mai tomani tale na noda veitalanoa. Ena vuku tiko ga ni veivakayadrati, me vaka o ni a vakamacalataka tiko ya. Au taleitaka na vosa o ni cavuta mai ya, e veivakayadrati na ulutaga qo, ena noda rai lesu tiko, da rai lesu tiko, da raica na noda ilakolako, na nodra qaiqai o ira na noda qase, me yacova mai na gauna qo, na gauna taudonu e tiko na gauna qo. Ia vakacava marama kai, ena nomu tubu cake tiko mai na koro, ni o se gone yalewa lailai, e bau biu tu e so na cava beka rawa ni kaya na tabu, se so beka na lawa vakavanua ena kena dau tarai beka na ulu, se tiko ga o ira era dau qarava na ulu ni turaga ena gauna e liu, me vaka ni da kila, vei keda ni na ulu e ka dokai, ka tabu. Bau so na ka vaya o nanuma, rawa ni wasea vei keda? O yau noqu tubu cake tiko mai, o ratou noqu qase, ratou qase ni vale, qase ni vale i vale levu, e. Io, na veika e volekata na yagodratou, e rawa ga ni ratou tara na qase. Se na bui ni gone, se na qase ni vale. E sini vakaveitalia na koya e lai tara na ulu, se qarava na ulu, se veibena, se veikoti. E tiko ga na liga me tara, me volekati ko ira ga na qase sara ga i loma ni vale. Koya au bau rogoca toka vei ira na na noqu qase, na bunigone, vei noqu nau, noqu qei. E sini caka tu vakaveitalia na vakatatabu vaya, meda siova tu yani, meda ulabaleta yani na ulu, ni sa tukuni ga na ulu, ia e dua na ka e cecere, e dokai. Ia, me na kena lai qaravi sara se me lai tarai, e vakatau tiko mai ni na veivolekati na nomu iyatu ki na itikotiko vakaturaga. E warai ni da dua ga e qai mai se me da tariva tu ga se kaciva mai, mai bena i au mada, sega, o koya na vaqo, warai. O, e au si dodonu qori, ko kila tiko na nona iyatu, e? Ia, ena vatoka ya na kena iqaraqaravi ni ulu. E sini vakaveitalia tu na kena tukuni se me caka. Kau vakasamataka sara mai na keitou lai, eratou na qase, eratou vasu tiko i Raranimasi, e, ko mai Raranimasi, mai na vanua vakaturaga o Buronoco. Qai caka i kea na veikoti, me ratou koti na uludratou. Se meda tarogi keda mada, na cava e lai cavuti tiko ga kina na ulu, e dua tiko na ka cecere na ulu. Me ratou tabu, me ratou lai toro, me koti tale ga na uludratou. Qai kaciva mai e dua ga na, sini dua ga e lewe ni vanua, e dua sara tiko ga na loma ni vale, me mai kotiva na ulu i nau, e, na nau na tamai keitou, e. Baleta o koya e ulumatua, ni qai tiko yani ya, e dua tale ga e mai ka e vakarautaki tiko i Raranimasi me mai kotivi koya. Noqu rai mada ya na iyatu ga, e. Ia na iyatu, e kena qaravi na ulu. Ni cecere na kena qaravi na ulu, e tiko tale ga o ira ga e dodonu mera tara. E sini vakaveitalia tu na noda qarava na ulu, e. Qo, e na tukuni ga na ulu, e tiko na ulu ni na vanua o vasu kina. Sa lai tuva na ulu, e a na ulu. A cava e vakatokai tiko kina me ulu? Na vuna, baleta na ulu, na ulumatua ni ka, na ulumatua ni lewa, na ulu ni nomu vanua mo na vakarorogo kina. Ia, ko e tukuni tiko kina na ulu, tuva na ulu, se koti na ulu, ni dua e kunekune na gone vou. E mai koti na uluna, e cava e qai tiko ga kina na ulu na ka taucoko qo? Baleta tiko gona na ulumatua ni vakatulewa e tiko ena uluda, ni gauna e sa na lai koti kina, sa na qai matata mai, sa na qai vakaraitaka mai, seraka mai na cava e dua na ibulibuli se e dua na tamata tabu yani ni sa na sucu ena dua na loma ni vuvale, me na marautaki, me na solevutaki. E dua tiko na noqu vakasama ni va tiko ya na iqaiqai se na kena vakamatatataki na cava na ulu, na uluda, se da lai semata me ulu vakaviti. E vica tale na kena ibalebale era veituitui tiko mai. E, kevaka meda vakasamataka, vosoti au, sa mani vakamacala tale vakasivia qo, au vakamacalataka ga na ulu mada ga, na ulu, na cava na ulu, e? Ia, na ulu gona ya. Ni da lai sevu isulu, e koti na ulu. Ni dua e ke kunekune, e koti na uluna. Me sa, e cava? Sa lai caka na koti. Sa lai caradataki, caradataki. Ia me sa koti na uluna, na benu, e? Io, me biu tani. Cara na benu, ia na benu tiko ya, na benu sara tiko ga ni na kunekune tiko, ni se ologi tiko. Ni gauna ga sa cagina kina, sa vakarau mama na tina ni gone, gone vou, sa na solevutaki sara. E tiko tale ga i kea. Ina gone vou tale ga, ni sa sucu mai, sa na lai tiko na siga me na koti kina na uluna. Ia na veivakamenemene ya, ko e sega tiko kina ni rawa ni tataseresere rawarawa na noda veiwekani. Eda maroroya, eda vakamenemenea, eda vakamareqeta na ka era vakasolevutaka tiko mai vakamatailalai na tubuda se na tamada. Eda sa matanigonetaka tiko na ka era caka tiko. Ni keimami lai tubu mai, keimami sa vakamurimuri, e, mai koti mada na ulu. E, io. Koya taucoko ya, koya ko kanaka kina. E gauna ni veivakayadrati qo. Gauna ni veivakayadrati. E vaka tiko na ibinibini nukunuku, sa seva tiko na biau ni takali. Na noda itovo. Sa sisi tiko yani, sisi tiko yani. Tou viria rawa na kena bai, me tara cake tale. Baleta mo laurai tiko ga ni o iko na itaukei ni vanua e Viti. O yau, kemuni, kei ira na vakarorogo. E, sa totoka, totoka vakaoti sara ga, marama kai na nomu wasea mai. E levu na ka o nanuma ena gauna o se gone yalewa lailai mai kina, kei na veika sara ga o raica e matamuni, me vaka au taleitaka vakalevu na malanivosa o ni cavuta tiko mai ya, mo kila na nomu yatu, e. Ni da vakayagataka na yatuvosa ya, kila na nomu yatu, o na kila vinaka sara ga na vanua o na curu yani kina ena dua na loma ni veivosaki se na veika e yaco tiko, o na kila vinaka sara ga o cei e dodonu me veikoti, na veika o ni vakamacalataka tiko mai ya vei koya na marama e kunekune, me yacova ni sa laki mama, kei na veika kece ya. E umana tiko ga na ulu, e? Koya e dua dina na ulutaga bibi qo, e? Io. E umana tiko ga na ulu. Se vaka e, kevaka mada me tara mada ga ke ulubuki tiko yani. E qai lai vakawatitaki dua na vuvale turaga. Qai qaravi ena kena iqaraqaravi vakavanua. E sa na caka tale ga na qaravi ga ni ulu. Baleta ni sa na koti na uluna, ni sa na, e a vala na gone, sa qai dau koti na ulu, e. Io. Se koti na nona ulumatua. E qaravi tiko ga kina na ulu. Vei keda na vakarorogo tiko, kei keda na itaba marama, taba gone, da vakarorogo tiko, me da doka tiko ni dua na ulutaga qo. E vaka me vakayadrati keda taucoko, ni yadra, ni yadra, ni yadra, sa gauna ni ka qo. Koya me da yadra, da vakasamataka sara vakayalomatua na noda itekitekivu kei na noda icavacava. Ni duatani, ni duatani. Keda na iTaukei. Na ka eda kania, na noda isulusulu, na noda yavu, na noda iqoliqoli, na noda kau tabu, se na ni kila tiko qori o kemuni ni tiko i cake na nomuni vakatagedegede. Ia, na ka eda cavuti kina, qo sara ga e tukuni keda. E warai ni dua na vanua tale e vuravura. Ke donu tiko noqu vakamacala. Ia. E warai tale ni dua na vanua e vuravura. E mai tukuni tiko kina na noda identity. Ke ra qai mai so, era na sega ni kila tu cava na nodra identity. O kedatou io, o keitou na ka. O keitou neitou kau na vesi, neitou ika na bebelo, neitou yavu tu qo, keitou tabu na ka qo, kevaka e tiko ka qo, keitou na kana qalu, kevaka e segai, ina, e vatu ya, e qai va na kakana, qai yani waitui, qai va na videlana, qai loma ni macawa, veika taucoko nai, veika taucoko qo, e da umani kina. Se cava me da qai vakalecalecava kina na ka me marautaki tiko kina na noda bula na iTaukei. E, sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu vakalesuya tale mai na bibi ni noda kila na noda yavu tu, na noda icavuti, na kau, na noda manumanu, e? Na kakana eda kilai tani kina. Baleta na veika kece qo era kilai tani kina na luveda. Rawa ni dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai qo, na bibi ni nodra kila na luveda na veika vaka oya, na noda icavuti, na noda kau, na noda ika, baleta au marama kai, au dau vakatavulici ira tiko na gone ni Viti, e levu ira sa ra sucu i valagi ena mona livaliva, e. Au qai dau vakamacalataka tiko vei ira na bibi ni nodra isema ena vanua. Me vaka nomu tukuna mai ya, e, e dua na gone iTaukei e sema tiko i wai, loma ni macawa, i vanua, ka kecekece eda sema kece kina. Rawa ni wasea mada na bibi ni kena kilai na veika oqo. Bibi ni kena kilai, au na via vakamacalataka ga na vanua au cavutu mai kina, e. Keitou mai Nokonoko, mai Ra, e, tikina o Saivou. Na neitou qase e se qai sara mai na gauna keimami se sini vakila tu, e. Keitou se qai lai cara sala ga qo ni qima e va beka na yabaki i Nokonoko. Ia na ikaukau mai Nokonoko, na turaga mai Nokonoko, nona qai yani Rewa, nona ikaukau tiko yani e so na luveniwai. Io, qo na italanoa qo sa qai qo, e. Ia na neitou italanoa ga o keitou ya. Io, kevaka keitou sa qai dua na vanua, ena vakatakilai keitou. Qo na neitou identity gona qo. Ena vakatakilai keitou ena tau na lagi, veitalia ke drasa tu na siga. Io. Veitalia ke drasa tu na siga, sa qai kana keda na lai bulubulu tiko i na qele damu se i Vunidawa se. cila tiko na siga. Oti ya sa caka na vakavodo. Gauna sara ga sa caka kina vakavodo. Va ga caka tiko, kui tiko na waluvu na kaukauwa ni lagi. O ira na va tiko mai tai va na vakalele, o ira na sa vodo basi tiko, era sa kanaka, ratou baci qai mai Drakena. O Drakena tiko ga ni ya o keitou. Io. Sa ra baci qai mai qori na gone ni Nasowata. Gone ni Nasowata, ya o ira na luve ni wai, ira na gone luveluve e dau cavuti tu e liu, e. O ira gona qo, na neitou identity, era kauta tiko na keitou vakaraitaki. Ni na tau na lagi ke keitou cavutu, na lai caka dua na soqo vakavanua. Ni yacova sara tu ga mai na gauna daru veitalanoa tiko kina qo. Na rawa ni o talanoa dua tale beka o taroga, a cava mai Drakena. Ia sara ga na neitou identity ya, a kau tiko mai, ra kauta tiko mai na turaga. E dua na turaga mai Nokonoko, keitou sa qai vakamuria na itukutuku ya, keitou sa cara sala me rawa ni lai vakaraitaki vei iratou na neitou isema i kea. Ka cavuti tiko kina vakaturaga vei na neitou mataqali, i na bau Nokonoko vua na kena itaukei. Na neitou yaca ni ka, na bau mai Nokonoko, keitou bau mai Nokonoko. Ia. Ia na neitou identity e dua ya, e? Ia, e dua so tale tu na kakana se cava. Ia oqo dua na identity qo. E sa voleka ni kila taucoko qima o Rewa. Na neitou dau vakarau qai dua na vanua. Ratou sa baci vakarau qai. Qo, sa tau na lagi. Ia, ratou vodo rawa ga vaqo, va ga e siga tale tu ga na kena ivakarau ga ya. Baleta tiko gona. E sa dau vakatubunini tale, ia segai. Au na qai vakaraica tiko na gauna qo, vakadikevi tiko vaqo, segai sa titobu na identity qo. E? Veitalia da vakasuasua yani, se da vakasuasua mai, sa titobu. Baleta ni tukuni keda tiko, e? Meda marautaka tiko ni o keda na itaukei ni vanua kei Viti. Sa totoka, totoka sara ga na nomu veiwasei mai ya, e? Dua na ka au dau rawa ni kaya, marama kai, na noqu tiko voli qo i Hawaii, kei na neitou tiko voli mai Niusiladi, era dau tukuna o ira, isa, kemuni kalougata, matai ni o ni sa kila vinaka na nomuni vosa, kei na ikarua tiko na nomuni koro, kei na ikatolu o ni kila vinaka tu na kena itovo. Keimami qo sa yali. E, sa yali. Na ka sa qai lako mai na noqu vakasama, marama kai. O keda na iTaukei me kua soti sara ni lai yali sara vakataki iratou na Maori kei iratou na Hawaii, meda qai yavavala, meda yadra. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Vinaka. E dua ga noqu vakamacala ena vuku ni keitou a digitaki mai ya na lewe vica me keitou gole yani na veiyasana i Viti me lai kau mai na itukutuku ni vanua, e. Their traditional knowledge and expression of culture, e. Na ka era vakaraitaka e baleti ira tiko ga, se ra tulituli, se ra talinoke, se ra meke, se ra serekali, se serevasi, se cava tale era vakasereka. Me dewadewa tiko ni tukutuku ni nodra vanua. Meda vakamareqeta ya. Me vaka sara ga e dua tiko na luveda. Meda vakadewataka tiko, o vakataki au qo, au sa mai vakadewataka tiko qo so na itukutuku, e. Io, me ra kila na gone, au sa dau talanoataka toka vei iratou noqu vuvale, raica vaqo. E dodonu mo dou vaqo. Baleta na yaco na gauna sa na sini kilai kina na ivakarau qo. Koya na vuna eratou sa rai kina na tabacakacaka iTaukei. Dikevi kina ni sa malumalumu tiko na noda isema. Ko keimami qai yani kina ki na 14 na yasana me lai kau mai na itukutuku, me lai kau mai na ka qima au kanaka tiko ya. Tukutuku ni meke, tukutuku ni qoli, tukutuku ni yavutu, tukutuku ni ka ra kilai tani kina. Na ka qima, na itukutuku ni teitei, sini dua na ka e vakavo. Sa maroroi toka qori ena vale ni tabana ni vosa kei na itovo vakaviti ni noda vanua. Sa maroroi tu kina na ka qima me baleti Viti. Ka kalougata kina o Viti ni yadra mai na gauna ya na 2005, me sa tekivu yani na iqaiqai vaka tu qo, na iqaiqai ni kaulotu nei Misiveka. Keitou cabeta na delana, sirova na kena qakilo, takosova na uciwai. Vuqa na ka au lai sotava mai ena ka dredre ni kena lai kau mai na itukutuku. Io. Me baleta ga na kawa kei Viti ena veisiga ni mataka. E au ke qai dua na ka e yacovi au qo, au sa marau, au sa vakadewataka rawa na inaki ni qaiqai ya me baleti kemuni sara ga na luvei keimami. Ia vei kemuni na itubutubu, Ke sa dau guileca tu beka so na ka me tukuni vei ira na luveda. Isa kerekere. So na gauna mada ga da cakava na kakana vakaviti, na tatavu, na baovi, na tusala. Me rawa ni kauta tale tiko mai na vakanananu ni noda isususu ena gauna da tuberi mai kina. Eda qai dau kanaka toka vei ira na gone. Qo, dau vaqo na ka ratou dau cakava o Nau o Qei. Dau tusala toka, dau baovi toka na kakana, dau taqa toka ga e dela ni kurovia, qai kau ga mai sa selesele da kana. Ia qo, na ikanakana gone ya, era dau cakava tu ga na ka se ra bula vinaka tu kina. Koya vei kemuni turaga kei na marama, kemuni na gone yalewa, kemuni na via vulica tale eso na ka vakaitaukei. Isa, ni yalovinaka. Ke dau talanoa o tukaqu, se o buqu, se o cei tale i vale, tovolea mo dau solia toka na daligamu. Ke o cakava toka dua na ka, solia toka na daligamu. Mo rogoca qima na itukutuku ya. Baleta na itukutuku ya, sega ni o kila, dua na gauna o na biuta na nomu vanua, o na qai tale e dua na vanua. Na cava o na lai talanoataka me baleta na nomu vanua se me baleti iko? Isa, o, sa totoka dina. Kamikamica dina na nomu veivakauqeti, marama kai. Dina taucoko, e? Na rogo italanoa, e, vei ira na vakarogo tiko mai. Kevaka tiko beka i vale dua na, tiko beka i vale o bu, se o tukai, se o kuku, se o tua, da solia sara ga na kena gauna, da dabe vata kei ira, da veitalanoa vata kei ira, e. Dua tale ga na ka au nanuma, marama kai, na gauna oqo sa tu na mona livaliva, na talevoni, e. Na veitalevoni ka vei na talevoni veikauyaki. O ira na gone, rawa ni ra dabe sara ga, ra tabaka na vasaribariba ni katokatoni, ra veitalanoa tu kei tua, e, ra taroga tu, vai, tua, na nomu se cauravou, na cava dou cakava, na nomudou gole lai siwa, se na nomudou teitei, na cava dou cakava. Donu beka so na taro vaya? Io. Koya sara ga na taro qori, me ra, baleta me sega ni rawa ni ra tukuna tu ga vaqo. Talanoa mada, tukaqu, mo rawa ni katona. O koya na cava mo katona kina, e na taro tale mai vaya, e. O iko na cauravou se gone yalewa. O na takarau tu ga nomu talevoni, qai vakatarogi koya tu. A veimataqali taro ga, me na curu mai kea, ni sa lai semata tale o koya, semata, ya sara ga nomu italanoa iko, mo maroroya. E, sa totoka sara ga, e, veivakauqeti dina. Au dau raica tiko e levu na vuvale mai Viti, so na gauna ni dau cawiri lesu yani mo gade yani. E, au dau tukuna vei so noqu itokani, isa, kemuni kalougata ni se bula na tukamuni. Isa, kemuni se kalougata ni se bula na bumuni. Au qai sucu mai sa vakacegu, e? Na buqu se tukaqu, koya gona kina e, kevaka o ni vakarogo tiko mai, ke se bula tiko o rau na qase i vale, o ta, o na, se bula tale tiko ga o rau na nomu tukamuni se na bumuni, ni vakayagataka sara ga na gauna oqo, ni veitalanoa, vakataroga so na ka, kakana, e, na siwa, na qoli, na ka e kilai tani kina na nomuni vanua. Se vakacava, kai? Io. Dina, donu taucoko sara ga qori. Na noda vakadewataka me da lai matanataka sara tiko ga, e. Vaka dua na yasa ni vanua au qai tu kina ya. Na kena qaravi na ulu, e. E tavu na drau ni uto. E tavu ga na drau ni uto, sa vakarau caka la qo na soqo. Au vaqo, ai. Na drau ni uto ni cava sa lai wiliki mai qo, na drau ni uto masa qo ko Kamadu. Kau mai dua na bese ni lamu se cila, mai vaka mai na ibinibini drau ni uto qo, na kena dravusa. Sova vua na dua na bilo kava, ko i lidi se bilo kava vinaka. Vakacirimi sara yani na waiwai, mai ulia na tanola yani nomu idududu. Sa o cakava la vaqo, lumuta kina na ulu. Ia, so na qaraqaravi ni ulu. So tale na wadamu, so tale na veimataqali kau, e. Ko da qai kanaka kina. Ni sa qai caka tu mai qo na ka era wainimate, na cava soti, na ka e buli, na veika tale eso e qai caka na gauna qo. O keda qai sucu mai sa tu na noda idena, sa tu na noda ikotikoti, sa tu na veimataqali kakana me da kania, me da bulabula kina. Sa tu na veika qima o rawa ni vakasamataka me qai yaco tiko na gauna qo. Warai sa tekivu makawa tiko mai o ratou bu. O ratou bu, ratou sa tekivuna tiko mai na ka qo. Sa totoka sara ga marama kai, e. Vica na veitalanoa rogoca e liu ya, era kaya tiko ga na koronivuli vinaka ga ena nomu loma ni vale se na nomu loma ni koro. Se vakacava kai? Io. E ka dina. Na vaqo, e? Na solesolevaki. Ni ra qai tubu tiko mai, ni keimami qai tubu tiko mai. Solesolevaki tiko na ta niu. Ra solesolevaki na lai teiba. Ra solesolevaki na lai cakacaka tu yani qori loma i vuna, mai tara nodra vale. E biu vata tiko na cakacaka vata qo. E sega ni ka me ra lai vakaocai kina na veitubutubu ni veivuvale. E caka tiko qo me ra duavata tiko, me katakata tiko na isema. Na isema qo ni katakata tiko, o na qai raica kina ni va e caudre e dua na buka, na bula vakaveiwekani e duatani taudua mai na veimataqali bula eda sa nanuma ni sa da vakacegu tiko kina na gauna oqo. E warai, bula vakaveiwekani e terisomi, eda qai lako da cakava na kedra oco. Na cava oqo? Au se vakasaqa toka mada na oco ni tei, na uvi nei ka, e? Se au se vakasaqa tiko mada e caka tiko na voivoi. Ia e tali tiko na icoco ni valenisoqo. So na ka vaqo eda sa guilecava tu na gauna oqo, e? Ia ni qai caka tiko na ka eda qai kila kina ni da sema tiko na kakana, na iteitei, na waitui, na ka qima oqo. Era sema, veisemati tiko me baleta tiko ga o keda na veiwekani, me da taucoko tiko. E duatani na mataqali o keda, e mai vua na Kalou. E taucoko, e tiko na noda dra, keda qai dua na vanua. Sa da kila sara ga na iyatu cava me da lai drata kina, se na ka me da na cakava. Sa totoka vakaoti, e. Lesu sara tiko ga na iyatu vosa ni tukuna mai ya, e. Mo kila na nomu iyatu, e. Ia na rawa ga ni o kila na nomu iyatu kevaka vakatavulici tiko e loma ni vale. Se vacava, marama kai? Io. Keda na itubutubu, e, da sa tiko e loma ni vale. Kevaka ra taro mai na gone se segai, dua na gauna ga ni nomudou lotu se bose vakamataqali, tukuna kina, raica, o kedatou na nodatou itavi qo. Nodatou itavi vale levu qo. Tou dau cola magiti, tou dau colacola, na yacana mai Rewa na colacola, e. E tiko ga na draki, na gauna era dau qai colacola kina na turaga. Ia, ra colacola tale ga na marama. Se o ira na noqu koro ni vasu. E tiko na gauna me ra kau tulituli kina i vale levu, me ra lai tuva saqa, e. Ia, me ra tuva saqa ya, me ra lai vakamenemenei tiko na turaga. Ra kauta yani na medra saqa ni wai, e. Sa ra tu ga na kena yacadra, ko na medra na turaga, ko medra na lewe ni vanua. E na ga ya gona na veivakamenemenei ya. E veimositi tiko kina o turaga kei na lewe ni vanua. Na noda itavi, e. Ni da cakava tiko, sa ra baci qai mai na bu ni gone ni vale. Ia, ratou qai mai, ratou na mataisau, ratou baci kau buka mai. Ira na turaga sa tu ga vei ira. Tu ga vei ira na ka, sa ra solia tiko ga na ivakavinavinaka. Ivakavinavinaka. Me duni tiko kina, se me saumi tiko kina. Sega ni saumi vakailavo, me duni ga, me rawa ni vakavinavinakataka tiko. Ni itavi ya, e sega ni itavi rawarawa. E sa dui tu na veimataqali, na veiyavusa era qarava na itavi qo. Ko e yadra ena yadra ga, ko e mataisau ena cakava ga nona itavi, ko e qase ni vale ena cakava ga nona itavi, ko e bete ena cakava ga nona itavi, ko e mata ni vanua ena cakava ga nona itavi. Eda dui tu na noda itavi, eda na qai veisolevutaki vata me na qai dua na ka taucoko me kilai kina na nomu vakaturagataka e dua, se na turaga e mai vua na Kalou sa digitaki keda meda veiqaravi, me rawa ni taucoko kina e dua na umauma tamata tabu yani, ko era taukena e dua na tiki ni vanua, se na koro, se na vanua i Viti. E, sa totoka dina. Marautaka vakalevu nomu tukuna mai ya na veivakamenemenei, e? Talei, e, ni da rogoca na nomuni wasea mai ya. Vakauasivi nomu vakayagataka mai ya na tuva saqa, e? Ena kena sa mau, e dua na gauna sa na tuva mai, dua na gauna ya me tukuni mai na siga ka, na gauna ka, me ra na gole yani kina na marama vata kei na nodra saqa moli, se na nodra dari, se na, ia, totoka dina, e? Ena nodratou vakamenemenei tiko na turaga ni, turaga i vale levu, io, io, na turaga ni vale levu, io. Se caka tiko na gauna qo, io. E dua na ka taleitaki, ni soli mai dua na cakacaka ni liga. E soli vata tiko mai na kena ituvatuva, na kena vakasama. Me na caka ena gauna cava, me na buli vakacava, me vakayagataki vakacava. Ko na ka qima qo, sa soli tiko mai na kena vuku vei ira era cakava. Ia na kena vuku gona ya ra sa qai tukuna toka o ira vei ira na gone, qo e dau caka vaqo, qo na gauna qo me dau lai tuva kina na nona saqa. caka kina na tuvasaqa i valelevu. Se ratou lai ukutaka na loma ni bai me davo tiko kina, se i vei tale na vanua, se i vei na vanua ratou via vakalogana kina na veivakamenemenei qo, me vakaraitaki sara tiko ga na veisemati i valelevu kei ira na lewe ni vanua. Me ra qai yani vakavulagi se cava tale. Isa, e kau mai vei? Isa, qori o ratou na neitou bu ni gone, eratou mai tuvasaqa. Io. Isa, qori eratou kauta mai na bu ni gone. Na cava qo? Na olo qo, kovu tiko yani qo na rourou moci, na mana, na cava soti, e? Io. Ia, na ka qima vaya e vakamenemenei tiko kina na turaga. E, sa rui ra dau doka na nodra turaga. Era doka na nodra vuvale. Na gauna qo, isa, kemuni na turaga kei na marama na vakarorogo tiko mai, au sa kerekere yani me da veinanumi vakavuvale, veinanumi vakamataqali, vakaitokatoka, vakayavusa, vakatikina, vakavanua, me rawa ni tara cake tale kina e dua na mataqali bula. A ra dau madua tu beka na qase, na veidouvaki na vosa, gauna qo sa da vosa tu vakaveitalia, e? Sa qai na volavola va na vatavata qo, sa qai na veitalanoa vaqo. Ni sa vaqo na kena rawarawa, sa na rawa ni tara cake tale ga kina me da veitalanoataka na ka me vakavinakataki cake kina na ivakarau ni noda veimaliwai tiko vakavuvale, vakaveiwekani. Me baleta me da rai tiko e liu, me da tara cake dua na Viti vinaka na veigauna sa tu e matada. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara, marama kai. Totoka vakaoti na nomu wasea mai levu na itukutuku vaka oqo. Ra vakavinavinaka tiko mai o ira na vakarorogo tiko mai qo, so ra sema sara tiko mai Australia, so ra sema sara tiko mai Igiladi, Amerika, vaka tale ga kina mai Niusiladi. Vei kemuni na sema tiko mai, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena nomuni marautaka tiko na neirau mai veitalanoa tiko kei Qei Makereta Vatuloka, totoka vakaoti, e kilai levu o koya na buturara ni kena vakasokumuni na itukutuku makawa, lelevu sara o ni a cakacaka vata qei era vakabula tiko mai qo, era vakamacalataka ira tiko ga mai na nodra dau taleitaka na cakacaka vata kei kemuni. Totoka vakaoti, na yalo ni nomuni wasea mai ya, ni o ni sa yabaki 47 ni qai gole tale i vuli. Rawa ni dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na marama era vakarogo tiko mai nikua. Dina e so sara na kaya, isa, au sa vamakubuni, au sa qase, sa sega beka ni gauna qo mo gole tale kina mo lai vuli. Vakamacalataka mada na digidigi o ni cakava ni o sa yabaki 47, o ni qai tale mo ni laki vuli qasenivuli. Vinaka sobu. E uqa na yaloqu ni dau kauwai ena nodra bula o ira ra vakaleqai tu na tuvaki ni yagodra. Au sa qai dau tara cake tiko e yaloqu. O yau meu na vakataki iratou na qasenivuli ratou tiko qo. Meu dua tale ga na qasenivuli, meu dau vukei ira na gone ra vakaleqai na ituvaki ni yagodra. Na dede ni gauna au dau volunteer tu kina. Cakacaka bole tu ga niu sa mai ramusu na ikawakawa ni noqu iqaiqai tiko mai vakakoronivuli nasi. Io, au sini maduataka meu tukuna. Baleta na ivakarau ga ni bula ni vuravura. Sa yaco mada ga dua na gauna lai lutu tu vua dua na ikawakawa. Oti ya, tara vinaka tale ikawakawa ya, qai tale yani. Io. Au sa qai lai raica na bula ni vei au, au raica ni dredre, baleta au sini matau vua na veika tale so. Au kila tiko ga ni rawa ni vakayagataka tale tiko ga na noqu igu meu toso ena vuli. Koya, au sa qai, au sini maduataka meu sa lai vuli, vuli qasenivuli. Au kena qase tu, io vei au. Au raici ira ya, era gone vei au, era qase vei au, o yau ga au gone. Au sini via na kata vawilika ni. Au sini via wilika ni o yau sa 47 au qai lai vuli qasenivuli. Io. Sa qai oti mai au sa qai vakamuria tu yani na nodatou vanua totoka qori mai vei ira na turaga na Tui Nabukebuke. Veivanua qima qo i Viti. Au na vanua dredre duadua au lai sotava. Ni sa vakadrei toloqu na walai. Niu takosova na Navori. Sini ka rawarawa meu na wasea, baleta au keu na noqu iqeqe ya meu sa lai mate kina. Ia au qai vosota. Au qai baca mai dua na koro i cake, au sega ni na cavuta na koro. Au qai vakadre mai na walai na toloqu niu rere na vodo na ose. Au siro tiko mai ya me yaco mai na muamua. Au qai takosotaki na uciwai, coka tu na dave. Vosota niu sa mai semata sara tiko. Donu. Na dredre au lai sotava na kena kumuni mai na itukutuku ni vanua o Viti. Ia. Au sa qai takosova mai na ka, sa qai tukuna vei au na turaga ni koro. Dara na boot me tawa tiko na wai. Baleta ni o rere na vodo na ose, mo butu vua na qereqere. Me rawa ni o bibi tiko. Au sa qai vakadre tu ga vei au ya na walai. O turaga, na turaga ni koro vodo tiko na ose, o yau sa qai tui tu yani vua na walai. Io. Ya na matai ni ka e dredre, e sa bu vakaturuani mata toka. Na iqaiqai ni vakadidike ni maroroi ni tukutuku kei Viti. E drakusi, diri na wainimata. Me rawa ga na kemuni itukutuku na 14 na yasana. Ni tiko ni vakarorogo tiko mai. Me rawa ni o ni rabu dau qai rogoca tu na gone era qai tubu cake mai. Ni so toka na itukutuku a lai maroroi mai me baleti ira. Ia na kena isuai e dua vei ira. Keirau sa na le rua tiko beka ga se vica se vo tiko, au sega ni kila. Ia, ko e talanoa tiko yani qo, ia au marau. Marau na yaloqu ni dau sureti meu wasea so na ka. Ni au leqataka tiko de qai dua na gauna au sa kacivi yani, sa sega ni na wasea na itukutuku. Karua tale ni ka au temaki kina, vua na, sega ni au temaki. E lai, e dredre, na bula dredre au lai sotava. Au tiko dua na koro qo, na yasana tiko Serua, rau sema tiko i kea. O, na mosi kei Serua. Au tiko na yasana qo, qai o yau meu lele i Taia, e tiko mai Taia e dua na dau tukutuku, me tukuna na itukutuku ni koro qo. O yau meu ova takosova e kui tu na wai. Au sa qai tukuna, e sega na talevoni. Sa qai tukuna, dutaka mai dua na bitu, bitu balavu me rawa ni yaco mai vei au. O yau meu lili yani vua na bitu. Dou qai yavia na bitu vaka na siwa. E vesu tiko i ke na itaba na video. Io, vesu i ke uluqu. Au sa qai tatauri vua na bitu. Ratou sa qai vakasavuya mai. Kila ga ni kuikui na wai. Ni gauna ratou vakasavuya kina me yaco vei au, o yau sa lai yaco tale tu voleka ni vica na 10 na jeni ra. Sa dina. Io, o sa, io ya na dredre, dredre levu toka, sa qai. O sa marau ga niu sa bula mai. O sa marau. Dua na itavi au cakava ena vuku i Viti. Ke voleka ni oti kina noqu bula au qai se vakabulai tiko. Me bau mai dua tu noqu italanoa, wasea. Me baleti kemuni na gone ni vakarorogo, kemuni na qase, ni sega ni kila tu beka na ka e caka tiko ena nomuni dui yasana. Ia, dua na kena isuai e talanoa tiko yani qo, e via vakaraitaka na vakavinavinaka levu ni tabacakacaka iTaukei, nona sa irova rawa na leqa ena rawa ni yaco. Ko sa caka rawa kina na cakacaka ya. Ni yacova na gauna oqo, ni kua ni dau maduataka na qai mai vua na tabacakacaka ni vosa kei na itovo vakaviti, ni mai vakataroga tu na veika eso baleti kemuni. Era sa maroroi tu kina. Io. Sa ra tu i kea na kena imamaroroi. Ni rawa ni raica na meke, ni rawa ni raica na serekali, rogoca na serekali. Cava soti tale e baleta na nomuni dui yasana, era sa maroroi tu na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti ni noda vanua. Sa dina sara ga. E vinaka vakalevu kai na nomu veivakauqeti ena tikina qori. Dina sara ga, e so na gauna vei keda na iTaukei, e vaka eda dau rere tu, e. Se e so beka ra na tukuna, sega, ni o na gole yani kina era na vakatarogi iko mai na nomu, o kila tiko nomu yavusa, nomu mataqali, nomu tokatoka. So na gauna o keda tale ga da dau veivakarerei, e. Ia, na veitalanoa sa da wasea o qai vei keda nikua, ni kakua ni rere, baleta na itukutuku ratou sa vakasokumuna na tabacakacaka iTaukei, ya na noda sara ga. Na nomuni na vakarorogo tiko mai, se vakacava kai? Io. Ya sara ga na itakitaki vei ira ko mai tukuna tiko na qo. Ni qai yani, e dola tu na valenivolavola, era tu na vakailesilesi. Era na marautaka sara ga me ra vukei kemuni, mo ni lai rogoca tale mada na domo i momo, na domo i nei, e laga meke noqo. Io. So na ka vaya, ko ira na sa leqa yani, o rau na lai rogoca tale i kea. Na veika veivakurabuitaki era dui tu ena noda vanua o Viti. Sa ra maroroi tu kea. Ko kila ga na nomu mataqali, nomu tikina, nomu yasana. Gole yani, ke o gole i Suva, bula vakayagataka tu mada ga e veimama ni aua se 20 mada ga na miniti. O rawa ni raica mada ga na keitou itukutuku. Ia me dua tiko yani na vola ni ta vakadinadina ni turaga ni koro. Ia, me kauta tiko mo qai, au via mai raica na neitou mataqali na ka keitou, au via raica ga na neitou meke. Qo na, o turaga ni koro me na tukuni, au vakadinadinataka ni o Atunaisa e lewe ni koro qo Soliyaga, ni me lai raica na nodratou, io. E vaya toka, e? Na kena iqaiqai ni noda via lai raica na tiko ni veika e so me baleti keda. Sa totoka sara ga. Isa, dua dina na veivakauqeti levu e wasea vei keimami nikua. Vei keda na vakarogo tiko mai sinai na noda ketekete na yakavi vinaka nikua, ena nona mai veiwasei tu na noda marama vulagi dokai nikua, na ulutaga ni ulu, na bibi ni ulu vakaviti, sa keirau ologa vata yani qo na noda itovo, na noda kakana, keda kakana, na noda isulusulu, na veika eda kilai tani kina. Sa wasea tiko mai qo o koya, kevaka o ni via gole yani mo ni na lai raica na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti, mo ni kila tiko ni ko tiko e dua na ivola ni turaga ni koro me vakadinadina ni o ni lewena tiko na koro ya, ka me o ni kila tale tiko beka ga na nomuni mataqali, nomuni tokatoka se na nomuni yavusa, baleta me rawa ni ratou na veidutaitaka yani me kilai, o Atunaisa e gone dina ni Soliyaga, me vaka sa vakamacalataka tiko qi, e? Koya dua na ka bibi sara ga kina me da vulica na noda koro, na noda mataqali, noda tokatoka, noda yavusa, e? Me vaka ni da dau kila tu marama kai, dau sara na gone liu ya, e? Dau caka na Senitoa. Ra dau sese e levu na gone, e? Ra dau sese, a dau kacivi sara, sa tagi tiko dua na gone. E, dua na gone sa sese tu qo. Sa lai kacivi sara me lako i na stage i cake. Sa tarogi sara, e cauravou, o cei na yacamu? Sa tabaka tiko mada na tagi, gusi wainimata tiko. O cei na yacamu? Na yacaqu o Maciu. Cauravou, o ni gone ni vei? Au gone ni Raiwaqa. Sa qai dua na tamani leqa levu ya, e? E, me kila tiko o gone na yaca ni nona koro, e? Koro, nona koro ni vasu. Baleta na ka qo e lesu tale vei keda na itubutubu, se vakacava kai? Io, io. E lesu tale kina vei keda na itubutubu. Au na via veivakayadrati tale ga vei ira na bulia na veilesoni eso e qaravi ena noda koronivuli, me vakavulici taumada sara ga va na ka vakaviti, vakaitaukei. Mai na yavu sara ga era yavutaki mai kina. Se ra muri vuli, se ra sa lai yacova yani na ivakatagedegede ni primary, se secondary, se eso sa ra lai yacova na university, era se sega tiko mada ga ni kila na nodra koro, nodra mataqali. Me sa vaqaqacotaki me dua tiko na ivakarau se na ituvatuva ni lesoni e dau caka, me ra kilai ira vakataki ira. A cava sara eda lai vunautaka tiko na nodra tiko voli mai na lekutu e bati ni uciwai, mai Jerusalemi, mai veisutu tale. O sega tiko mada ga ni kila na ka me baleti iko. Sa ka dina sara ga, sa dua dina veivakayaloqaqataki levu qori marama kai, e? Dina tu. Io. Yawa sara o Joritani, yawa sara o kena vo. O tamani yawa sara, o sega tiko mada ga ni o raica. A dau tu mai saga tu na kena ivakamacala. Io, ni sa tarogi, o turaga ni vei se o marama ni vei? O sega, au sa sega ni kila tale, a tukuna tiko o ka. Warai, o iko vakaruma tiko, o tukuna, vakadewataka tiko yani. E, vakadewataka tiko vei iratou na luveu ni bera ni o qai. Isa, kemudou na luveu, dou rogoca tiko, keitou na kaika, na nodatou yavusa qo, na keitou kakana qo. Daka, ia kevaka o se sega ni matata sara vei iko, sa tu mai na noda vale ni tabana ni vosa kei na itovo, na iTaukei. E waraki iko tu mo lai talaca na noke ko sa tau tu kina na nomu itukutuku. Sa totoka vakaoti. Sa da mai maucokona na noda mai kila eso na ka da rawa ni da cakava, e? Vei kemuni na vakarogo tiko mai, dou bula vinaka na sema tiko mai Igiladi, vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai qo, vinaka vakalevu na sema tiko qo mai Niusiladi, ra lelevu sara era vakarogo tiko mai qo. Kevaka o ni qai gade mai Viti, ni sa vamuria sara ga na ka sa tukuna qo o Qeima, Na mo ni gole yani na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti, e? Fijian Institute of Fijian Language and Culture. And Culture, io. Io. Totoka vakaoti, e, na tabana qo a dau veiqaravi tu kina i liu o Pod Vuniwai Paul Qereti. Io. Sa veiveisau na vei ira veiliutaki tu na gauna oqo. Sa rawa ni o ni gole yani kina ni lai taro. Me vaka na ka tukuni tiko qo o Qeima, na itukutuku eratou lai vakasokumuna mai ya mai na 14 na yasana, e noda itukutuku. E? Io. Sega ni vakatabuici keda ni da lewe ni yavusa, lewe ni mataqali, tara vei iko. Na ivola tara ga ni nomu qai kea, dua tiko na ivola ni turaga ni koro, se vale ni roko, se cava. Me rawa ni o kauti iko, me rawa ni dola kina vei iko na ka. O rawa ni rogoca na meke, o rawa ni rogoca na sere. Se o sarava sara ga na meke, se na sarava na qoli. Io. Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa mai vakasosataka tale beka na nomuni gauna, se sega, totoka sara ga vakaoti. Era veisemati kece tiko, veisemati. A vaka tale ga qo na neirau veitalanoa kei Susana Alikana Cea, vakarorogo tiko mai na gauna oqo. Malo bula Susana, marama ni Ono-i-Lau vakawati sara i Cicia. Io, na neirau veitalanoa e vaka tale ga qo. Sa tekivu ga na ulu, sa lai tavuki. E gauna lai tavuki kina ya, e lai keli tale mai so tale na itukutuku keirau a sega ni namaka ni na laki titobu sara na veitalanoa kei na veiwasei, e? Eratou na yasana o Lau, sa ratou cicivaka sara tiko ga qo na nodratou porokaramu ena kena sasagai tale qo na kena vakabulabulataki. E levu na ka baleti ira, me vakataki na, vakataka so na ka na qoliqoli, na veika sara ga baleta na ulu, na mai wasea tale tiko ga o Susana Alikana Cea na noqu ivatavata. Dina e tekivu na ulutaga ni ulu, ia lai levu tale na ka lai basika mai kina ka e bibi vei keda. Io, io. Vinaka, totoka sara ga. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Qeima. Se bera ga ni cava ni daru veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Tiko tale so na ka o vinakata mo wasea, me nomu itatau vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Doctor T, o yau, au via vakananumi keda ga, kevaka o ni via taro vakasala tu mai se dua na ka o ni via kila, me vakatitobutaki ga kina nomu kilai iko vakataki iko, kei na nomu vuvale, kei na nomu isema, vaka na nomu mataqali, se na nomu yavusa. Rawa ni qai vakatataro mai, sa gauna qo sa tiko dua noqu kabani lailai. Io, e yacana tiko na Lavekau Disability and Cultural Consultant. Io. Sa vica sa dau vakaqiriti au tiko mai so na gone vuli. Io, era tauri i vosa vakaviti tiko. Io, kei na so tale ka au lai vakaitavi toka kina na veitalanoa na museum convo ko keitou lai vakaitavi tiko kina ina na University ni Ceva. Io. Au se qai tauyavutaka tiko ga meu qaravi ira tiko o ira era vakaleqai na ituvaki ni yagodra. Era na dede sara mera kila na nodra itovo se o keda na irai ni iTaukei, da nanuma tu ga o ira qo ra sega ni kila tu dua na ka. Io, e rawa ni ra vakavulici mera kila se o cei o ira, ni o lagata toka vei ira dua na meke, qiria toka na lali mera raica na lali, cakava na salusalu mera raica na salusalu qo, na iukuuku ni meke. Ia, na ka au vinakata meu semati rau vata tiko kina o ira era vakaleqai na ituvaki ni yagodra, vaka tale ga kina na noda itovo iTaukei. I kemuni tale ga na itubutubu, kemuni na uabula, kemuni na taba vata i au se qase cake tale vei au. Au veivakananumi tale yani meda tauvi tauri liga vata, da solevaka na veitataunaki qo me caka vei ira na luveda, mera kua ni qai kube yaliyali me vaka ni ra lutu mai na dua na waqa levu ni soko. Ni ra lutu sa ra sega ni tatauri rawa e dua na vanua. Me ra bau tatauri toka ena dua na vanua, ni ra se kila tiko se o cei o ira ena nodra vanua, ena nodra matanitu tale ga. Sa totoka vakaoti. E tiko beka dua nomu naba ni telefoni, kevei ira era vinakata mera veitaratara yani ena vuku ni nomu Lavekau Consultancy? Io. Noqu naba na 9270 234. 29270 234, e? Io, 234. 234. O, totoka vakaoti. E vei kemuni na vakataro tiko mai ena vuku ni nona consultancy na marama kai noqu o Qei Ma, ena yakavi vinaka nikua, ni qai veitaratara ga yani na nona naba ni talevoni sa tiko ya, na 927, 9270, 9270, sa na type-taka sara ga i ke. Me rawa ni ra veitaratara yani o ira na via qiri yani. E sa taba tiko yani qo na naba ni talevoni. Ni veitaratara yani vua ena vuku ni nona veiqaravi tiko vei ira na gone. E tu vakivakaca tu na yagodra. Dua na ka na nona dau solia tu na nona gauna na marama qo. Dau solia sara tu ga na nona bole. Vuqa na gauna e cakava sara tu ga na nona dela ni yalovinaka ni nona veivuke ena vuku ni nona veiqaravi. Ia, kevaka e so vei kemuni o ni vinakata mo ni na cakacaka vata kei koya ena so na projects beka, sa solia na nona naba ni talevoni, 9270234. E? Ia. Sa vinaka vakalevu sara Qei na nomu mai veiwasei tu vei keimami nikua. Keimami marautaka vakalevu. Sa momona dina, titobu na nodaru veitalanoa. Au kila ni na soli tale qo na gauna vei kemuni tiko beka eso o ni via vakabula vei ira, se o via vakavinavinaka vei ira ena vuku beka ni cakacaka se na veiqaravi o ni a cakacaka vata kina, sa kena gauna qo Qei. Ia. Vei kemudou na wekaqu, noqu itokani na tabana ni vosa, Patricia Nunu, Taoba, Lanieta, Keasi Vatanitawake, Kelera, kemuni qima sara na cakacaka na tabana ni vosa, Seni Kuraciri, vaka tale ga kina o Peter Tagicakireo na PS ni tabacakacaka iTaukei, vaka tale ga kina o Dikula, o kemuni qima na dau cakacaka vata kei au ena gauna ya. Au sega ni guilecavi kemuni, nomuni dau veitokoni, lai vakayacori vakavinaka na cakacaka ena vuku ni nomuni dau duavata tiko yani mo na ni tokona na cakacaka bibi e lai qarava tiko na nodatou tabana me maroroi rawa kina na itukutuku kei Viti. Vakasavui tale tiko ga na vakavinavinaka na vanua, na yasana vakaturaga o Rewa, Roko Bale, Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Kemudou na wekaqu, na veitikina, na tikina o Rewa kei na veikoro, ka tale ga kina vakauasivi tiko na noqu koro vakaturaga i Batikiri, na vanua o Batikiri, na koro o Drekena ena yavusa Burenivalu. Au sega ni guilecavi kemudou tale ga. Meu vakavinavinakataka na veisusu ka veisemati tiko mai kina o ira na noda qase, e lai vakabasikataki ena kena sereki, ena kena vavaci yani ena veiyasana eso i Viti, me lai kau mai na kena itukutuku, kau mai nomuni sua i tiko kina, meu talai yani ena veiyasana oqo, me rawa mai kina na itukutuku ni vanua o Viti, me qai nodra o ira na luve i Viti ena veisiga ni mataka. Rogo saka tiko kina ni bera ni vakacavari, au via mai vakavinavinaka vei kemuni, noqu marama kai, na wekaqu vakadra, vakaveiwekani. Me vakavinavinaka kina nomuni nanumi au mai, me vu mai dua tu noqu itavi ena vatavata oqo. Au marautaka kevaka e se galala tale tu dua na vanua o ni na vinakata meu mai vakaitavi tale tu kina, ni vakayagataki au vakalevu me vaka au kanaka tiko, baleta ni da sega ni kila na cava ena yaco. Me rawa ni maroroi tu yani na itukutuku oqo, ni na lai maroroya, maroroya tale tu ga o ira na sa rogoca edai. Au vakavinavinaka vei kemuni na taleitaka tiko mai na veitalanoa na yakavi edai. Sa vaka tiko ya na kena levu. Muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara marama kai na nomu mai drata tiko ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakanakonako vakalevu sara na 100 vakacaca keimami sema tiko yani ena bogi vinaka nikua, kei ira tale ga era na qai sema mai muri, era na qai rogoca na nodaru veitalanoa. Keimami vakavinavinaka vakalevu ena nomu lomasoli mo mai wasea tu na vosa ni veivakayaloqaqataki vei keimami. E levu sara era vakavinavinaka tiko mai qo, era kaya, isa, au dau nanuma tu meu na ulu vakaviti ena dua na gauna. Ia na veitalanoa nikua sa vakadeitaka ni qo na ka au na cakava. Au vakavinavinaka kina na nodaru veitalanoa sa lai goleva yani na kakana, na isulusulu, na noda itovo, na noda muria na noda iyatu. Ia na neimami vakamuduo vei kemuni marama kai na nomu lomasoli mo mai neimami vulagi tu ena siga nikua. Me vaka o ni sa tukuna, na dola tale tu na matanikatuba ena vica tale na vula sa tu qo e matada, kei na digitaka tale mai so na ulutaga me na noda itakitaki tu ni veitalanoa ena noqu ivatavata. Au na qai veitaratara yani vei kemuni, marama kai, mo ni lesu tale mai mo mai neimami vulagi tale mai. Vinaka vakalevu sara. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou mai Lautoka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kai, da qai veitaratara tiko, vinaka vakalevu na veisureti. Sa donu. Vinaka, dou vakacegu toka, moce toka mada kai. Ni vakacegu, lougata ka qaqa, lougata ka qaqa. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Eda marau ni sema rawa mai vei keda na noda marama vulagi, Makereta Vatuloka, sema sara tiko o koya mai na siti ni suka mai Lautoka. Da marautaka na nona mai veiwasei tu vei keda, matataki ira tiko mai na marama ni yasana vakaturaga o Rewa. Totoka vakaoti na neirau mai veitalanoa nikua. Levu sara ga na ulutaga vivinaka e wasea mai o koya. Ia e dua na ka au nanuma ni veitalanoa kina o koya na imatai ni gauna, oya na nona cavuta toka mai o koya mo muria na nomu iyatu, e. Ni ko sa kila ga na nomu iyatu, na nomu itutu vakavanua kei na nomu itavi vakavanua ena nomu loma ni vale, o na kila vinaka sara ga na veituvatuva tale ni ka ena yaco i muri, e. Da marautaka vakalevu na nona mai veiwasei, veivakayadrati sara na ka me wasea o koya vei keda, ia ena lesu tale mai me mai noda vulagi tale na dua tale na gauna mai muri. Sa soli tiko, sa soli tiko na nona veivakadonui ni na lesu tale mai. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai, me yacova tale na siga ni mataka, ni qai vakacegu toka. Naka. Naka. Moce, moce toka qei, moce. Ia, naka. Naka. Naka.